Mu gihugu c'u Burundi barakomeje kwitegurira ingwano nk'uko amakuru akomeza kugenda aratugera bivuga. Ni nyuma y'uko mw'ishuri rikuru rero ry'intwazangabo ngaha muri kino gihugu c'u Burundi hatanguye ibikorwa bikomakomeye cane nyine byo gukaza izi ntwazangabo nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ni ibirori nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga rero byaratewe iteka n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisto Ndayishimiye, akaba yarasabye igisirikare kwama kiri maso muri kino gihe nyine ibihe bigoranye, muri kino gihe hariho ibibazo vyibonekeza mu Burundi bigendanye n'umutekano mukeya nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Nubwo rero nyine barabyise ibigendanye n'inyigisho z'amafungo ya Pasika nk'uko bigaragara zizomara iminsi ibiri ku bakristo b'intwazangabo mu gisirikare ndetse no mu gipolisi Bujumbura, zikaba zaratanguye ku wa kane igenekerezo ry'icumi ndamukiza 2025. Amakuru atugera bashimangira yuko nyine bo baba bari mu migambi yo gukomeza imyimenyerezo yabo, mu gihe mu Burundi kandi umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD wamukomeza kugenda ushimikira ugaragaza neza yuko wifuza yuko mu Burundi abanyagihugu canga se abanywanyi babo bajya baratanga umwana umwe cange babiri bakinjizwa mu gisoda cange mu gipolisi ku mvo zo kugira ngo nyine barabire hamwe uburyo bokomeza inzego z'umutekano mu Burundi. Amakuru avuga yuko Evariste Ndayishimiye yongeye kumvikana asaba abanyagihugu cane cane izi ntwazangabo nyundi gukoresha ubuhinga bwa none zaronse cyangwa se ubuhinga bwa none zifise mu ntumbero yo kugira ngo zizabashe gukingira umutekano w'Abarundi. Yavuze yuko mu gihe nyine himirijwe amatora mu Burundi haba hari ibibazo bikomakomeye cane, ibibazo bigendanye n'umutekano, hari bamwe nyine batifuriza iciza igihugu c'u Burundi, akaba ariyo mpamvu nyine abasaba kwama bashikamye ndetse bagakomera ndetse bakazagaragaza ibyo bize n'ibyo bigishijwe mu rwego kugira ngo bazobashe kwivuna umwanzi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yongeye kumvikana avuga yuko nyine afise abanzi bakomakomeye cane mu gihugu barimwo abo batavuga rumwe ndetse n'abandi bo mu bihugu by'ababanyi, ariko avuga yuko abo bose atanumwe azogira icyo amutwara kuko Imana imurinze, ndetse ngo Imana irafise ingabo nyinshi kandi nawe arafise ingabo nyinshi, akaba yavuze ko afise ingabo nyinshi ziri muri izo nyine bari kumwe nk'uko bigaragara. Turagaruka ku yandi makuru ariko aravugwa mu Burundi. Uburundi buriko burabeshuza amakuru ajanye n'ibisasu bikozwe rero mu bikinisho by'abana. Nta makuru amaze iminsi ariko aratugeraho nyine, ariko kandi tukirinda kuba twayatangaza, ariko amakuru twaronse nuko hari ibisasu bimwe na bimwe, ibisasu nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho bishika muri bitandatu nyine byaba byaratowe hano mu Burundi, ariko kandi akaba ari ibisasu byari bikoranye ubuhanga ku buryo inyuma byari bifise formule nyine yuko ari bimeze nk'ibikinisho by'abana, biboneka yuko ababikoze baba bafise ubuhinga bwa none. Ibi byose ngo bikaba biri mu ntumbero yo kugira ngo nyine babashe kuba bohitana umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati nyine mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano burabeshuza amakuru nyine amaze iminsi ariko aracanacana ko ku mbuga ngurukana bumenyi, avuga yuko hari ibisasu biriko rero biratogwa mu gihugu bimeze nk'ibikinisho by'abana. Uyu nubwo ariko arabyamaganira kure ndetse agaca arabeshyuza ibingibi, bamwe mu begereye inzego nkuru nkuru z'igihugu c'u Burundi baremeza neza yuko ibyo byose bihari, ndetse bakanagaragaza neza yuko ingwano ishobora kuza kuba yo kwadukira muri kino gihugu c'u Burundi, na cyane cyane akavuga yuko nyine ubu nuwegereye CNDD-FDD akavuga yuko ibyo byose biriko birakogwa na bamwe mu begereye nyine ubutegetsi bw'u Burundi. Ni mu gihe kugeza magingo aya ngaya nyine hari n'ijambo ryaje kugenda ritangazwa n'umugaba mukuru w'igisoda c'u Burundi nyine, nk'uko abantu benshi babizi canga se nk'uko abantu benshi n'ubundi nk'uko bikomeza kugenda bigaragara canga nk'uko amakuru akomeza kugenda tujya bivuga, abantu benshi barasanzwe bemeza neza yuko mu Burundi hagiye kuba ibara riremereye cyane, ariko kandi ibigendanye n'ingwano navyo bivuga ko byaba biri mu nzira. General Prime Niyongabo yavuze ko igisoda c'u Burundi kiteguye neza ndetse ata muntu n'umwe cyogerera nyine ubwoba bwo kuba nyine bohangana nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ndabaramukije mwese kandi ndabahaye n'ikaze abakomeje kudukurikira ndetse n'abatwumviriza nga kuri no monesha kure yacu ari nayanyu ya Burundi News TV. Ndabahaye ikaze muri kano gatondo abakomeje kudukurikira, ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kugenda murabana natwe, abari ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi, abari mu karere k'ibiyaga binini, abari hirya no hino mu isi mu makungu ya kure, ndabaramukije mwese kandi ndabahaye ikaze. Niteka n'umunezero gusubira kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Mwese reka ndagusaba option kwanditse s'abonner niba ari ubwa mbere usenga, kugira uce waronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe gatanu kuri gatanu, ndetse amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Kaze kuri mwebwe mwese, reka amakuru tuyatangurire muri kino gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yongeye kumvikana n'ubundi ashimangira yuko ingabo z'u Burundi ziteguriye gukora byose bishoboka mu rwego rwo kugira ngo ibigendanye n'umutekano n'ubusugire bw'igihugu cy'u Burundi bibashe gukomeza gukomezwa ndetse no kubahirizwa. Nyamara umukuru w'igihugu cy'u Burundi aravuze ibingiye mu gihe mu Burundi bivuga ko hamaze iminsi ariko haratogwa ibisasu, aho by'umwihariko ku mbuga ngurukana bumenyi hama hagaragara amashusho yo mu bisasu bimeze nk'ibikinisho by'abana, ariko ibisasu by'umwihariko biri mu moko ashika muri abiri, biboneka yuko kandi ngo byari byatezwe hafi ku kirimba c'umukuru w'igihugu, aho biboneka yuko byagombaga kuba nyine byohitana umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ariko nubwo bihagaze gutyo nyine, umuvugizi w'ubushikiranganje bwo hagati y'iterambere rusange ndetse n'umutekano bwana Pierre Nkurikiye, hari amajambo aherutse ahejeje gutangaza, ni amajambo nyine yo kwiyamiriza ibyo ngibyo avuga yuko ari ukubesha. Nyamara nubwo avuga gutyo, bamwe mu begereye CNDD-FDD barashimangira yuko ibyo ngibyo ari ukuri, ndetse bakanavuga yuko ibyo byose ari ibintu bihari ndetse bikomeje kugenda biratera impungenge. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yongeye kumvikana avuga amagambo akomakomeye cyane, avuga yuko nta ngwano izoba mu Burundi nubwo abantu bakomeje kugenda barayitega cyane cyane mu matora yimirijwe mu Burundi, akavuga yuko uko byogenda kose Imana izoca iramugwanirira, dore yuko yemeje yuko Imana ifise ingabo nyinshi, ndetse ngo nawe ubwe arafise ingabo nyinshi ziri mu zo bari kumwe. Hari byinshi yasabye rero izi ntwazangabo mu Burundi. Ni mu ishure kaminuza ry'intwazangabo mu gisirikare cy'u Burundi haratunganyijwe inyigisho z'amafungo ya Pasika zizomara iminsi arugwa muri ibiri ku bakristo b'intwazangabo mu gisirikare ndetse no mu gipolisi cy'u Burundi nk'uko bigaragara. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yarateye iteka izo nyigisho, aho mu ijambo ryiwe nyine yaramenyesheje ko ubumwe ari ikintu gikomakomeye cyane, nyine abasaba kugirirana ubwo bumwe nyine haba muri ekiriziya ndetse no mu ndongozi zo mu bo zirongoye nk'uko bigaragara. Ariko yongeye kumvikana asaba yuko nyine bamwe mu bo barongoranye cyangwa se bamwe mu bo barongoye, abarongoye amakampi agiye atandukanye cyangwa se n'ubundi amabatayo amwe n'amwe, yabasabye gukora ibishoboka byose kugira ngo igihe cyose umwanzi azotera Burundi bazomwivune byanze bikunze, bazomurahire n'ubundi aho barahiye abandi banzi bagiye batandukanye. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yamenyesheje yuko nyine nubwo Imana ishobora kuba yobagwanirira, ariko ngo Imana ifasha uyifashije, maze bamenyesha yuko nabo bakwiye gukora iyo bwabaga bimwe mu byo bigishijwe bakabyigisha abandi, hanyuma bigaca biratanga umusaruro nk'uko bigaragara. Ibi ngibi kandi bikomeje kugenda bivugwa gutyo mu gihe mu Burundi n'ubundi haba ibigendanye n'indwara ikomeje kugenda irategurwa ngo yoba n'ubundi igeze kure nk'uko bigaragara. Mu gisagara ca Bujumbura hafi ku kirimba cy'umukuru w'igihugu nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga, biremezwa ko ko hafashwe ibisasu byarugwa muri bitanu, ariko bikari ibisasu byari bifise byari bikozwe mu buhinga bwa none nyine, bigaragaza neza yuko nyine atacyo byari bitwaye, ariko ku rundi ruhande bikaboneka yuko ari ibisasu bikozwe mu bikinisho by'abana nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Uburundi bwamaze kubeshuza aya makuru ajanye n'ibisasu bikozwe rero mu bikinisho by'abana byabirutse guteurwa aho ngaho mvuze ruguru, ariko kandi abegereye ubutegetsi bwa CNDD-FDD bavuga yuko hoba hari imigambi imibi cyane iriko irategurirwa umukuru w'igihugu c'u Burundi, ariko kandi iyo migambi ikaba iriko iranategurwa na bamwe mu ndongozi nkuru z'igihugu c'u Burundi zitariko ziracana uwaka n'uyu mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye nk'uko bigaragara. Umuvugizi w'ubushikiranganje bwo hagati y'iterambere rusange ndetse n'umutekano bwana Pierre Nkurikiye hari byinshi yatangaje nyine, yamaze kubeshyuza amakuru ariko amaze iminsi ariko araca ku mbuga ngurukana bumenyi, avuga yuko hari ibisasu biriko rero biratogwa mu gihugu bimeze nk'ibikinisho by'abana. Pierre Nkurikiye avugira ubwo bushikiranganje ahamagarira abanyagihugu kwitondera inkuru zose zica ku mbuga ngurukana bumenyi na cane cane muri kino gihe himirije amatora mu Burundi. Icyakora no bamenyesha yuko aya matora yimirije mu Burundi ashaka kuzovyara ibindi bihe bidasanzwe, ndetse akemeza ko atari byo, ari ibihuha biza kugira nyine bihungabanye abanyagihugu, nk'uko rero vyamye mu bihe rero biheze nyine igihe himirije amatora, aho havugwa nyine barutoki gutera inshinge ndetse n'ibindi. Agasaba abanyagihugu kwitura inzego z'umutekano mu gihe rero bumvise canke babonye inkuru rero ziteye amakenga, kuko rero nyine amakuru yose aca ku mbuga ngurukanabumenyi ataba ariyo nk'uko bigaragara mu ishusho y'ibi bisasu. Nk'uko bigaragara, nubwo Pierre Nkurikiye yama arabihakana, ni ibisasu ubona yuko ari ibisasu byo nyabyo nyine, ubona yuko ariko uburyo bikoze ari uburyo nyine bw'ubuhinga bwa none, ku buryo nyine umuntu atopfa arabitahura nyine kugeza uno mwanya. N'ubundi bikaba byemezwa n'abegereye ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, bamenyesha yuko nyine uko byagenda kose Evariste Ndayishimiye ari wagenderewe, dore ko ngo yaba amaze kurambirwa na bamwe mu banyagihugu bagiye batandukanye, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Ibi byose biri uko nguko kandi mu gihe mu Burundi hiteguriwe amatora, ariko aya matora akaba akomeje kugenda araba akamaramaza. Bamwe bemeza neza yuko ibigendanye n'aya matora mu Burundi bishobora kuzotuma n'ubundi hongera kugaragara indyane ziremere cyane, mu gihe bemeza yuko mu gihe amatora akomeza kugenda arategurwa na CNDD-FDD bishobora kuzokomeza n'ubundi kuzana n'ubundi bishobora kuzozana indyane ku rugero rudasanzwe, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Abarundi ngo ntibariko batwarirwa nyine muri demokarasi, bariko rero baratwarirwa mu ntwaro y'igikennye itavuga izina ryayo. Urunani Kafora Arusha rushikirije nyine nk'uko bigaragara muri kino gihe urunani Burundi bwa bose ruherutse n'ubundi ruherutse gushikiriza ko rero rubona ko amatora adashoboka, ndetse ko rufatiye ku kuntu ibintu vyifashe mu gihugu bijyanye rero nyine no kwiyunguruza mu ngendo ya demokarasi nyine. Nk'uko bishikirizwa n'urunani Kofora Arusha, abategetsi baratwara hama nyine bakagendesha kubaza nyine abanyagihugu iyo hageze ko rero ko batwarura, hama abanyagihugu bakagira ubwisanzure bwo kugira nyine uwo bakeneye abandanya kubatwara. Iyo ngendo nyine rero n'ubundi ntayihari mu Burundi, kuko rero Abarundi bariko baratwagwa n'intwaro ya nkana, ndetse nta demokarasi nk'uko bivugwa. Amatora ariko aratunganywa akaba nyine ari amatora adahuye n'ibya demokarasi, abanyagihugu batotezwa ngo nyine batore ku ngufu abasanzwe nyine babatwaza igikenye n'igitugu. Frederic Bavugiyumvira arongoye urunani Kafura Arusha amenyesha yuko uko byogenda kose batazemera yuko uyu mugambwe CNDD-FDD uguma ku butegetsi, aho amenyesha yuko bizatinda ndetse biganatebuka, ariko bagakura ku butegetsi uyu mugambwe CNDD-FDD, bakavuga yuko uyu mugambwe nyine ugizwe n'indongozi z'igihugu zaravuye ku rugamba mu mashamba, aribo bakomeje kugenda baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko n'ubundi batariko barakora ibyiza, ahubwo bari gutwara igihugu mu buryo bwa gisirikare nk'uko bakoraga mu ishamba. Bemeza yuko igihe cyose mu Burundi n'ubundi hazoba hariko harategurwa amatora atunganyijwe na CNDD-FDD, by'umwihariko yafashe igihugu mpiri, nta matora nyamatora azopfa abaye. Nicyo kiri rero nyine mu ibwirizwa ry'urunani Kafura Arusha, aho rero rushigikiye iciyumviro cy'urunani Burundi bwa bose kivuga ko rero hakenewe gutunganya ibiganiro byo kuvugirwamo nyine ingene igihugu cova mu kaga kimwe. Rero nyine ni mu gihe CNDD-FDD itabikozwa kugira ngo ivyo biganiro bishoboke, Abarundi bakeneye nyine gushira ingufu amwe nyine ziremerere ngo biremerere ubutegetsi. Bamwe rero mu batavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi ku rundi ruhande nabo bemeza neza yuko aya matora badashobora kuzoyitaba, mu gihe bama bagaragaza canga se bakanerekana neza yuko nyine badashobora gukomeza kwitaba ayo matora mu gihe hama hibonekezamo ibindi bibazo bigiye bitandukanye, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Ibi kandi biriko biravugwa gutya mu gihe n'ubundi ibikomeza kugenda bigaragara canga se ibikomeje kugenda biradushikira vyemeza ndetse bikanagaragaza neza yuko uko vyogenda kose mu Burundi ibigendanye n'amatora byo ngo byaba bikomeje kugenda birategurwa. Ibi nibishikirizwa n'ubundi na Prosper Bazombaza arongoye umugwi ujejwe ndetse no gutunganya amatora mu Burundi, nkuko bikomeza kugenda bigaragara cange nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ibi byose kandi n'ubundi bikaba bikomeza kugenda n'ubundi bigaragaza neza yuko uko byogenda kose mu Burundi aya matora ashobora kuzoba, ariko mu kuba kwayo bikaba n'ubundi bishobora kuzotuma hongera kwaduka izindi ndyane nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Kuva kuri kaplari ugashika kuri generali, menya ingingo zigize rero igisirikare c'u Burundi kiyobowe na Generali Prime Niyongabo. Ejo haheze ku Kirimba kwa Ntare Rushatsi, Perezida Evariste Ndayishimiye yarayoboye inama y'abashikiranganje mu bintu bitanu bigize rero bize nyine, harimwo gusubiramwo nyine itegeko rigenga itunganywa ry'intara za gisirikare mu Burundi. Muti byari bisanzwe bitunganyijwe gute? Igisirikare c'u Burundi gitunganyijwe n'ubundi mu mice itatu: umuco w'abasirikare barwanira ku butaka, komando mu mazi marine, ndetse no mu kirere parakomando. Abo bose icyo bahuriye ko nyine ni ubatwara umwe rero, umukuru w'ibiro bikuru rero bya gisirikare ni General Prime Niyongabo. Abasirikare benshi bari mu muce rero b'abagwanira ku butaka mu turere twose nyine tw'u Burundi, nta na hamwe bano batari nyine kubera ubwinshi bwabo. Barasanzwe bafise komanda nyine abari rero n'umukuru w'ingabo zirwanira ku butaka Etat Major de Force nkuko bigaragara. Ibyo biro nabyo kandi bigabuyemwo intara zine za gisirikare, ico bita division d'infanterie, zisanzwe rero ziri mu buseruko, mu burengero, mu buraruko ndetse no mu manuko bw'u Burundi. Intara ya gisirikare iramutswa intwazangabo rero imaze gushika ku rwego rwa generali, akaba ari nawe nyine abo mukuru w'ibiro byayo. Iba irimwo rero amabrigade abiri, imwe rero imwe ikaba yifitiye ibiro bya gisirikare. Ukunze kuyobora ni umusirikare nyine w'ipeti rya koroneri, hari n'igihe ashobora kuba n'undi liyetona koroneri. Brigade imwe rero iragizwe n'imiburiburi y'amabatayo abiri, ni nayo nyine ni nayo unité ya gisirikare ikunze kuba rero nyine iramutswa umuliyetona koroneri cange majoro. Abasirikare bagize batayo bari hagati y'400 n'1000 bivanye n'ibikorwa iba yateguriwe. Ibatayo nayo nyine irasanzwe igabuyemwo imigwi bita amakompanyi. Iyo ahatari nyine hake nyine irarongowe n'intwazangabo z'ipeti rya kapiteni, ibigizwe hagati y'abasirikare 100 ndetse n'200. Mu ikompanyi naho nyine hariyo imigwi iyikomokamo bita n'ubundi pelotoni cyangwa se patroni, zirongowe kenshi n'ubundi n'intwazangabo z'ipeti rya liyetona. Izo zigizwe n'abasirikare bashika kuri 33 umwe umwe. Muri patroni imwe nyine naho harungwamo nyine imigwi itatu bita selection nyine iragizwe n'abasirikare 11, akenshi zirongowe n'ibisongerezi by'intwazangabo byo mu ipeti rya serija. Ni mu selection kandi nyine harimwo imigwi ibiri, umwe umwe nyine ubugizwe n'abasirikare 5. Iyo migwi barakunze kuyita equipe nkuko bigaragara, irongowe n'abasirikare bato bato bita Holmes de Lange, w'ipeti rinini cyane niwe arongora abandi muri uwo mugwi. Akenshi usanga ari kaprari chief ndetse na kaprari. Kugeza uno mwanya amakuru akomeza kugenda tugeraho rero nuko benshi bari biteze neza yuko uyu General Prime Niyongabo ashobora kuza n'ubundi kubogozwa mu mabanga nyuma yo gutumizwa muri ibi bikorwa, ariko kandi amakuru twaronse nuko ahubwo nyine bari bariko baravugurura inzego zimwe na zimwe z'igisirikare mu rwego rwo kugira ngo nyine babashe kuba bakomeza ibigendanye n'igisirikare c'u Burundi, nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Mu ijambo ryiwe General Prime Niyongabo yaramenyesheje ko igisirikare c'u Burundi n'ubundi ari igisirikare gikomeye cyane gifite ingabo nyinshi ndetse cyiteguye guhangana n'umwanzi igihe icyo ari cyo cyose. Ibyo amenyesha yuko n'ubundi bitokabaye bitera amakenga, akamenyesha yuko uko byagenda kose ingabo z'u Burundi zitegerezwa gukora byose kugira ngo zihangane n'umwanzi. Aya ni amwe mu majambo akanganye n'ubundi yongeye gukanga umwanzi.